Itimat Damdamag Region 2, mapatpaturas ti fish processing iti Isabela, pagnumaran dagiti mangalap. Itimat Batanes, temporaryo ang nasuspindir ti wedding reservations, iti may sa pagpasyaran gapu iti panakapapintas detoy. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, indalwan ti Department of Trade and Industry Isabela Provincial Office ti Project Aim wenno to Assessment and Integrated Monitoring, babaan iti dua nga aldaw a fish processing training kadagiti masaknan akamang ti barangay. Pinasatan daytoy dagiti miyembro ti Dedication Fisher Folks Association ken Dedication Farm Workers Association no sa dinno nasurwanda iti panagaramid ti gourmet ken smoke alamas kas value-added products iti ilak ken pampano akang runaan ang mapapataod iti lugar. Kabayatan na, nang ipaay ti probinsyal na gobyerno iti 38 nga assistive devices ken artificial legs para kadagiti person with disabilities. Naadaan da pa iti kanayunan a groceries, 10 a kilo ti bagas, ken sag 2,000 a cash assistance. Iti kapadang okasyon, 464 ang mangalap manipot iti naduma-duma ang munisipalidad iti probinsya, tinaypayan iti non-motorized boats ken fishing equipment, pakiramanan ti nets, life vest, jackets, ken hats, kasuporta iti pagbiaganda. Iti matkagayan, nag-uumong dagiti residente ken estudyante para iti libre a blood moon wenno total lunar eclipse telescope viewing nga inorganisa ti Northern Luzon Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration Regional Services Division idi Rabii. Nasapat tinurungda ti viewing area ti pag-asa ti telescope tapno nalitnaw ang makita ti blood moon. Naragsakan dagiti estudyante ang nakakita iti blood moon. Pasat ti kampanya ti pag-asa ti aktibidad para iti kanayunan a panakaammo dagiti agtutubo iti astronomical phenomenon. Iti Batanes, temporaryo a sinuspindir ti lokal a gobyerno ti mahataw dagiti wedding reservation iti Rako a Payaman a nagrugi iti March 2. Gaputa manarimaan ti panagripaso ken panagurnos dagiti paglintagan, may nagiti panagusar iti nasao a lugar ken daddo mapay a tourism related nga aktibidad. Pangpanggapan ti lokal a gobyerno ti kooperasyon ken panakaawat dagiti umili tapno mayornos ti panangayawan iti aglawlaw amang sigurado iti napinta sa kapadasan iti amin a bumisita ken mga ramat iti lugar. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.